Kaming chu Daniel Ruihhlo ania o tu na hian hei kan nu in lower workout me ka chu kanon tilang don ania hei recording hi ti lok tum po kan ni lawa amaro chu rem chana lain kanan tilang don ya tu na hian kan Mawng hian kan nu hian warm up set atime ka chu nge taksari na mangin mo Bulgarian split squat kan ti kha ti me ka tuna hen glutes quads hamstring ti tele nge kicking khat sakna te mo ten kan le imbalance theina correlation thuak le maselin zawm na ti thatnan te po khana tha em ni hei Bulgarian split squat kan ti kha ni chuan hei glutes push down nanti ni hetiang machine hi atam lo high end hetiang han push down na tur hi amaro chu ka video danga te po ka sei kha machine pakhata hi mo maro chu kan gym nei tu tenan phal tur ani ti ro kha chu chiang teila hetiang gym equipment te kan rem chanang hian enge invent thei a hmu chhuah thei ni ti lai kha kan soi dua ki kan nu po kan Mawng khian hetlai glutes te khatiang lai vela kha hei poi a walking set kan ti kha enge hetlai a main exercise kha lan ni lawa hei chu enge pre sore kan ti chu enge engama chen kha alo ti enti kan teng alo ti roll don ani chulai chu thisen a workout na tur Mawng zone te mal zone te khating khan khatlaya kha nge thisen kha alo tikal lok ani cheng chun soi taila tho me o chon tuna ke ji som thum vel nem ka chiang lawa ki o dumbbell squat pui le hei poi working set alani law ani soyang khan a working set a main exercise tura atan in prepare na zera khani hei apoi mo ya kan in prepare lok thati mo chu soyang khan pre sore kan ti chu kan ti rol te kha kan lo ti thler lok deu ani mo tin soyang khan kan ti rol kan khoi na lai piang ka khan thisen blood concentration po kha lo tam boka pump te po kha lo siam lok ani chumi tur chuan kan nu pon he dumbbell squat tin a then hi soyang khan enge set then khatang chi te po ti selani te khan ai rit te po maro chu tai chon kanon tilang vek lo working set chauh hi full in kan ti rona o tuna hian hei leg press hi a working set turani soyang kan hi a full in mo energy zong aman ral vek na turani a theina zong laia kha chu working set kan ti ni ta voina hian enge lower khoidan sang hi oma voin bi ka chuan machine bi ka hian kanin concentrate bi ka voinia chuan leg press hi a working set ani dona ani lo chuan ni danga chuan tiang khan squat bangai te po ani theini mo chu tiang chuan tuna henei working set ati me ka top lampa ki keima pon kalau assist pui deu le ki hi me se chon nervous le zwalin ka sia engan ti ri phei chuan mo kha soyang khan min assist thei tu kan nei chuan enge kan failure mo ka thei to lawani ka ti rol hian a thei tlin to ngang lawani kan ti chin thleng akha kan push kan tum turani mo ama chu ka soi dan thin chuan voi riat po nge i reps kling theilo ni chuan hypertrophy thlen pui theilo ani mo tin voi som ni chuang i reps thei ni chuan azang le lutuk mo voi riat pui i reps kling theilo ni chuan a rit le lutuk mo chu bi lai alai karin kar chu ti atha kan nuai chuan 12 vel target kan siam saka achang chuan 12 ba ka hian 17 thlengte ni rapon 15 thlengte an push lui le theini ki khitlai tlem kan crop dewa khitlai ke mai na kalau push pui na ki
kitlai ki hypertrophy kan ti muscle ti thler tu tur khan ni kha kan muscle kha weight zang te kha chu taksa khan ngai lo nei to than nan khan amang to lo ni ama chu kan nu mo kitlai ati rola siam le nan chuan thei pato pa ti nga kha angai ni he kan nu kan muang hian etai pu ka seng kan nu a point body recomposition kan ti thleng na sakhop me a tun ma chuan nulat lai chuan underweight sang lu tuk kan ti thing khan ya ama ro chu anu lama ani po a height ai ange height mil tur ain asan zong mil tur ain aron rita chu tiang chu nia ain kat thangar ngara body recomposition kan ti kha thleng ani chu chu ama ari na atlak niam bel lawa ama ro chu atak sa a thau ero apai thunga ni sulai chu nia chang chuan in buk na ai hian mo dar thalang te po hi lo rin jok tur ani kan ti fo kha o tuna hian enge seated leg press kan ti le china working set kha mo a thei top thleng ka chaw tol duk mo ka thei to lo ani ti thleng kan ti a chu chu tuye in zoka chuan tuna hian seated leg press ka ti ti le kha ni ani china kan working set chun zom na kha ani ber chu mo ki ta po ken avai kan non ti lang lo ma ro chu kal that li thei to lo thing tu rang kha mo khatlai kha kan ti pui le ani chuan tuna chuan hi enge khat working set zo chona ha dam deuh hlek ma ni ti thei chi mo khatlai kha ani atuna in hip up abduction machine kan ti kha ni hi enge kan tha kan mal lai big mo big takin kan glutes enge medius le minimus kan ti lai kha khoi bi ka tin hetlai kan oblique kan ti kan kong bor ang chi te po kha siamatin hei kan overall me chia chon pelvic muscle kan ting chi te po khat ne atin kan glute setlai medius mo kan hnung zang kan mong thlen ma lai si khatlai bor vela kha siam na le kan hip strength ka ti chakna na tha em mai ni hei hi kong tinal tu pakhat ani bok ani o tuna hian ki aming kian curl machine mo hamstring curl machine ania ki etlai nung lampang amal nung lampang mo hamstring lai ti chakna khani hamstring curl machine hi ti than fe lo chon tran thiam le thei lo ani kal lai po hi hriat lo chang chuan chon lama te lo kal de chu chu kan muscle mind connection le ti than hi angai MMA ni hi mi tam takinan ti sual thina chu hetlai an enge an muscle target lai ber po hi ti fu le thei lo en an mang thina ni chu ani atin equipment manager te po ani enga tuna hen matrix USA machine hi kan jimina nei ani smooth view ani ki tuna khen tuna point ka push puya chan chu kitlai ki kan nu khen enge khami energy khala ne ma ro chu khimi weight ki zo to si lo ni khamia khan chete ka lo push puina kha poimo MMA ni ki leg extension ani so yan ken ki nu apo sina ka sai kha body recomposition ka ti kha mo ania po tuna hian enge a weight loss hi thau ka ti tangkhan ke ziruk don ve chu loss to amara chu hun rei takha ngai oin on reng to ni amaro chu ti ro chon enge ama ti shola ron lang tela mo omje chu ti shol kan siam hian ti shol ri na kha lo lian ve se chu recomposition kan ti ni amaro chu taksa ero thau tlem tel ani ti la kan soi do tin he anu po hi kum ti chuang don chu workout ve ta ka soi fo trin ang khan me chia hi sek thei lo ani mo kan entrance niam ma chu wang chuan gym ka kal du lo ka sekang ti tani chuan in hriat lo wang mai ani mo chu tiang putin me se tan a sek thei lo ni o tu na hen quad row kan ti khania hi cable mangin crossover
machine mangin tia hi sian kan khitlai amal mum zong quat le alets mo ki kalatin hetlai a trips kan ti enge adar lai bor po ki akal tel ani tin enge akor mo akong bor chakna po ki tel ani hi enge vain kan ti lang vek lo nga tunai hen hi single leg Romanian deadlift ani hi abi takin glutes le hamstring mo ki mong bor le amal nung lampang zon tha ki target big MMA hi thil har satak ania amaro chu suyang kan ti than chuan enge muscle kal thatak theine amaro chu technique thiam lo duk lo chuan kalai ber porset le thei lo khani poimo boka chu eng muscle nge kan khoi eng lai nge kan khoi ti mo kan ril ruina film ti lai ka poimo le in ka ria o khami zong kha ni mei ro se milo thlir sak awangin kan lo me